ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯄꯤꯁꯥꯀꯥꯔꯤ ꯍꯣꯂꯤ ꯄꯂꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯉꯁꯤ ꯄꯦꯂꯦꯁ ꯀꯝꯄꯥꯎꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯖꯤ ꯇꯦꯝꯄꯜꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯂꯤ ꯇꯧꯈꯤ ꯍꯣꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯣꯂꯤ ꯄꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯃꯆꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤ Sahum badal ibu jadi karaga kulungga holi pala ya holi satra manipur ko phudu masti dol ko daga mai bagi madak holi pala dai satra tawali nasi mama ngai di kana rupa jakan ki kumai bani jakan mai saban mutagi masangi het mongan badana pusekari na gobindagi bajamai karani adugi masangi nukarani udahalaka tawrani adugi lai bicha bada lai ga khana baira yubi laku kumai hantwani